Bankada Fretilin lamentavel governu la autoriza aloka orsamentu hodi harii sentru espesializadu ba onkolojia nian. Deputada bankada Fretilin Nurima Ribeiro Alkatiri preokupa ho problema saúde iha rai-laran, liuliu iha departamentu onkolojia nian, iha problema tanke fo'er, ne'ebé nakfera fulan ida resin ona maibé to'o agora seidauk hadi'a. Tanba ne'e, bankada Fretilin nafatin levanta problema ne'e iha plenária, inklui mós problema onkolojia ne'e rasik. Iha debate OJE 2024, Fretilin koko levanta atu oinsá mak bele harii sentru espesializadu foun ida ba onkolojia nian, maibé governu la fó prioridade. Ida-ne'e la'ós foin horisehik mak ha'u ko'alia, ha'u ko'alia durante tinan ida resin nia laran tiha ona. Infelizmente, seidauk iha rezultadu. I ha'u sai hanesan preokupada liután, bainhira mak loloos mak governu atu fó prioridade para atu rezolve problema sira-ne'e. Kona-ba onkolojia rasik, durante be orsamentu, debate orsamentu foin daudaun ne'e, de novembru tinan kotuk, ami koko atu levanta kona-ba posibilidade atu kria sentru espesializadu ba onkolojia mós, maibé governu la fó dalan ba atu aloka orsamentu. Kuandu ita hatene presiza de'it mak 2 milhões para atu bele harii sentru ida-ne'e. Maibé sira la fó prioridade i nafatin la aloka. Ida-ne'e sai preokupasaun, em vez de ita investe atu halo di'ak liután ita-nia sistema saúde, para ita-nia populasaun bele asesu ba sistema de saúde ne'ebé dignu, ne'ebé di'ak, efetivu, ita investe fali ba uniforme para atu halo fashion show fali ospitál ne'e, hanesan komplikadu ida. Bankada Fretilin kontinua kestiona tanba problema saúde aumenta grave, inklui problema onkolojia ne'e rasik, ne'ebé hasoru hela problema, maibé atuál prezidente Komisaun F konsidera situasaun saúde di'ak hela i la iha problema. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.